Die olmmái boahtá, olmmái boahtá duoste. Jámii. Ii šat mihkkege. Sáhtán dáinna gal jápmit. Geahča, oaidná gokte olmmoš mu. Duolle olmmoš. Gula. Jámii. Oi go. De, ja lea ruoššalaš dál. Boahtá. Gullui soamis viegai fas. Gullui viegai. Duos lea ruoššalaš lea. Oi, dál doppe leat olbmot, doppe leat olbmot munno duohken. Ruoššalaš geahčai die guvlui. Gal mun vuolggán olggos. Deiven gal. Dál leat golbma. Lea. Na goddá. Ii mun goddán, mun in dieđe godden go mun. Gos dat leat, maid dat dagat? Leatgo oidnon sis? Ii, mun in dieđe, mun lean oaidnán sis, mun lean dan bistaga siste gos dat leat álggos. Okei, na bissu dieppe. Ja burde veahá oaidnit. Ihtá, dál ihtá. Goigo? Dál oidno olmmái. Jámii. Goigo? Jámii. Duolle, ii, sáhtii dáppe álgit geahččat, dáppe álgit geahččat goigo dat jámii. Go dat geahččat maŋŋil. Vuordde veahá. Juoga gullui. Gal diet 100 mehteris. Dieđe gos bealli. Yes. Godden. Leago duo, ferten geahččat, leago 100 mehteris duon okta bealli. Gos mun dagan nu? Gos dat lea? Ja! Ja! Gea, deiven! 100 mehteris dat lea. Duos bealli mii duolle jámii. Ja gal de mun lean ovtta. Iigo mun beasa bat. Mun vel godden darveboani. Dulen, ii, bissoluođa juo. Dulen juo, die lei olmmoš. Dat lea gal diet 100 mehteris. In iskka. Dat juo, mun jáhkán oinnii mu. Juo, dat lei nai 100 mehteris, gea. Gos lea, ja die lea veallámin. Maid don dieđát dan muitalit, hä? In maidege. Aha. Oidno go mihkkege go dohko gosa leat geahččamin? Ii. Dán háliidan oainnat guhkás. Mun ferten dus váldit screenshot. De lei ruoššalaš. Mun mannen báhčit. Dál nu guhkkin, dat dieinna gal ii olle báhčit dohko. Die lea. Ja! Geahča mu, geahča mu. Vuordde, vuordde, mun deaivvan bissoluođaid. Gos don leat? Buorre lea go jos dagai boađát geahččamin min hommá dáppe. Dál ruoššalaš. Gosa šattai? Gosa manai ruoššalaš? Duol. Dulen. Ii lean ruoššalaš, dat lei dábálaš bealli, hä? Vai lei go ruoššalaš? Bealli dál. Ja kanan maid sáhtát, gosa das maid, vuordde, manan diehko, gea, dáppe lea buorre sarvvi, bivdit sarvvi. Kanan maid, dainna beasaide juoksat, ii mihkkege somáid. Dás vákta go ii boađe áiggo rastá. Ii sáhte dáppe vákta dál. Ii go mun galggan dás čohkket? Mun čohkkán biestá siste, ii sáhte. Vai veahá gal, ii dáppe guhká, veahá, dáppe gal veahá gaskka vákta. Oainnát bohtet ge olbmot. Godden ovtta.